Buenas tardes, profesor y compañeras. El cuento El sonido de los colores, escrito por Giorgio Volpe e ilustrado por Sara Filipputi, es una obra que nos invita a reflexionar acerca de la belleza del arte, la imaginación y la importancia de valorar los pequeños momentos de la vida. Mi nombre es Brisa Yonibel Ato Morocho, estudiante de la Universidad César Vallejo de la carrera profesional de Educación Inicial, y hoy narraré el cuento El sonido de los colores. Desde la primera vez que entré a un museo, recuerdo el sonido de los colores, sonido que parecía como un remolino, como cuando se juega a la ronda o se da volantines. Me acercaba a los cuadros lo más que podía. Hubiera querido tanto entrar en ellos. Parecía todo tan lleno de vida. En el puerto de Arles estaban quienes iban a dar un paseo, quienes correteaban y quien, como yo, esperaba el regreso de los barcos. Apenas veía asomarse la punta del barco de mi papá, mientras el sol estaba por irse a dormir y cobijarse en el mar. Saltaba lo más alto posible para que me viera. Después de un largo paseo me venía el hambre y en una pastelería me comía un dulce de chocolate, mientras las estrellas se reflejaban en mi jugo de arándanos. Pensaba en todas las otras cosas bellas que veía y haría. Al llegar a Giverny, los colores del prado, del estanque, se mezclaban con las flores flotantes, como cuando dibujando nos salíamos de los bordes. En el teatro, el espectáculo estaba a punto de comenzar. No veía la hora en que los músicos y danzantes iniciaran con la magia. De una de las últimas veces que recuerdo entrar a un museo, recuerdo el sonido silencioso, similar al que cuando termina una fiesta de cumpleaños debemos regresarnos a casa. En el puerto de Arles no había nadie, solo barcos amarrados y acariciados por el agua. El repostero se había ido. Quizás si lo volvería a ver y podría comerme nuevamente sus buenísimos dulces de chocolate. En Giverny los colores se habían convertido en oscuridad. Quizá habían peleado entre ellos. No se veía ni siquiera el color del cielo reflejado en el agua. En el teatro, el espectáculo no se realizó, no hubo ninguna magia. El sonido de los colores estaba por apagarse. De esta manera empecé a contar la belleza de la vida más allá de los cuadros, para evitar que ninguno de los colores corriera el riesgo del silencio.